Gobeithio bod chi gyd yn iawn ac yn barod i greu gyda fi heddi yn Clwb Creu Cyw. Nawr te, heddi, i ni yn mynd i greu binoculars. Ie, wir, felly fydd angen rholiau papur arnoch chi. Papur lliw, piniau ffelti a ddurno ar y diwedd, glud, siswrn a thap gludiog. Nawr te, i ni mynd i ddefnyddio y rholiau papur yma fel y binoculars. Ond maen nhw'n edrych ychydig yn ddiflas fel hyn yn dyn nhw. Felly mae angen addurno. Dwi wedi torri darn o bapur A4 yn ei hanner fel hyn. A dwi'n mynd i rolio y papur yma o amgylch y rholiau cardfwrdd fel yna. Nawr te, chydig o lid. Fel yna, bob ochr. Ac yna rolio. Nawr te, dwi wedi dewis y lliw oren. Achos fel i chi gyd siŵr o fod yn gwybod, un o'n hoff liwiau i yw oren. Felly, rolio, rolio. Dyna ni. Un wedi wneud. Amser am y llall nawr. Un ar gyfer bob llygad. Dyna ni. Fydd y binoculars yma yn dda achos dwi'n siŵr bod sawl un ohonoch chi yn mynd am dro yn ystod y dydd falle, neu'n hoffi eistedd mas yn yr ardd os oes gyda chi gardd, ac yn edrych ar greaduriaid gwahanol neu adar gwahanol. Felly, fydd y binoculars yma yn helpu ni i weld beth sy'n mas na. Dyna ni. Nawr de. Mae angen gludo'r ddau yma gyda'i gilydd nawr. A ni'n mynd i wneud hynna gan ddefnyddio'r tap gludiog yma. Felly, rownd y ddau gyda'i gilydd fel yna. Yn ofalus. Dyna ni. Ond ddim rhy dyn, neu byddwn ni'n colli'r siap. Felly dyna ni, mae hwnna'n ddigon. Defnyddio'r siswrn wedyn i dorri'r tap. Byddwch yn ofalus gyda'r siswrn. Nawr dwi wedi wneud un pen. Dwi am wneud yr ochr draw nawr. Felly ychydig o dap. Dyna ni. Rownd yr holl beth. Gwych. A defnyddio'r siswrn eto yn ofalus. Gofynnwch am help oedolyn gyda'r siswrn. Dyna ni. Reit de. Maen nhw'n sownd ac yn barod i fynd. Ond, dwi'n mynd i addurno nawr gyda phapur pinc dwi'n meddwl. Felly, torri darn i hir o bapur. I roi o amgylch un pen. I guddio'r tap gludiog yna. Dyna ni. Ac addurno. Felly, sdim ots os mae'r tap gludiog yn edrych yn aniben, achos bydd e ddim yn dangos. Byddwn ni ddim yn gweld e o gwbl. Felly, dwi'n mynd i roi'r darn yma rownd y top yn fan hyn. Ond allwch chi roi unrhyw beth i chi eisiau ar y binoculars yma. Falle byddwch chi eisiau rhai glas, neu rhai gwyrdd. Dyna ni, un ochr. Wedi cuddio un ochr o'r tap gludiog yn fyna. Ac i guddio'r tap yma yn fan hyn, dwi'n mynd i dorri siapiau gwahanol mas o'r darn yma o bapur. Nawr, dwi'n mynd i ddechrau gyda smotiau, dwi'n meddwl. Felly, cylch mawr. Dyna ni, cylch yma. I guddio ychydig ar y tap yna yn fyna. A triongl nesaf, dwi'n meddwl. Ie, triongl yn fyna. A beth am gylch arall, dwi'n meddwl. Smotyn arall. I roi ar y binoculars. Nawr, falle byddwch chi eisiau rhoi
seren, neu sgwariau, neu falle fod gyda chi sticeri allwch chi roi ar y binoculars. Bydde sticeri yn edrych yn dda. Dyna ni. Felly, dwi'n i roi un smotyn i orchuddio'r tap glidiog yn fyna. Dwi'n mynd i roi'r triongl wedyn ar bwys y cylch yna. Fel na. O, hyfryd. A wedyn falle smotyn arall ar yr ochr draw. Falle na i ychwanegu'r rhagor o batrymau nes mlaen. Ond am nawr, dwi'n meddwl bod hwnna'n edrych yn dda. Dyna ni. A nawr, allwch chi ddefnyddio piniau ffelt hefyd i ysgrifennu rhyw eiriau ar y binoculars neu i roi siapiau gwahanol, addurniadau gwahanol. Dyna ni. Dwi'n mynd i wneud troellen yn fyna. A beth am i chi ysgrifennu eich enw ar y binoculars? Bydde hwnna'n dda. A fyddech chi'n gwybod mae chi sy'n bian o wedyn. Felly dwi'n mynd i ysgrifennu Elin yn fawr ar y binoculars. Dyna ni. E-L-I dot yn. Dyna ni, gwych! A dwi wedi gorffen y binoculars. Nawr, falle fyddwch chi eisiau rhoi rhiban o amgylch y binoculars fel bod chi'n gallu cario nhw am beth i lle a wneud yn siŵr bod nhw'n saff. A falle na i wneud na wedyn. Ond am nawr, dwi wedi gorffen, dwi'n meddwl. Ei, beth chi'n meddwl ohonyn nhw? Chi'n hoffi nhw? Dwi'n hoffi rhain, a dwi'n methu aros i fynd mas i'r ardd i edrych am greaduried neu adar bach. Ac os ydych chi yn mynd ati i greu binoculars fel fi, wel, cofiwch dynnu llun ohonoch chi, gyda'r binoculars, falle fyddwch chi tu fas yn yr awyr iach, neu yn yr ardd. Wel, tynwch llun a wedyn rhowch y llun yna yn y sylwadau o dan y fideo yma, fel bod fi yn gallu gweld pa fath o binoculars i chi wedi wneud. O, reit te, dwi yn mynd mas i'r ardd i chwilio am greaduried bach.